Paulbe gu samkela raw gaibe, peruak 6. Puiname gau, mimi ge, ziemmena ze mâ-mâ kesiabe tâtewbe gene, nîm di zai â, ningnui ruisie ge bamme ne, helungkibe gene pechu lupat kai dai be lau, ning runne ningchu pie mi le lau, makchai â, ningchu du duai kau ndu lei, kakatput keritbe pung helei ze bam lau, zai chigum ze Khrista gu hingde tewpui ze bam lau. Ziemmena perunne ne pechu ning di gai lu, kane pa ze mâ lui de makbe chang di zai â, perunne pechu pa duaibe chang daseu. Kane ziemmena, ’nteumena ne perun-runne gu tâtew ze peize kedak le lau. Chidezai pa hangge hegê ra changbe tew ze, peramnampeu dage mak ze, perunne dage bam du lei. ’Nteumena ne perun-runne put ze pung ra chang gu daseu. Samkibe pechu getei gai beipeu zene, chau ne pechu getei gai mei, chipaupeu dage peize, mâ kibe za leine nguatim zi ze bam lau. Ningnui je peize chu gai bei ze bam se lau. Mimi gene de Hera je kemak lube kau mak lei. Ziemmena pa ne ling gaibe ze pa ne du gadai gu lei. Mepum sie lam ge lingbe kau ze, hemei pum sie lam gu wingga gai de rabe gat ku lei. Kane herui ge lingbe kau â, herui gu ringbe tunmakbe gat ku lei. Zai tâ yibe tewbe ge anui miran-ga bam mak kei lei. Anui ne ’nning kelam gai mak bei zai â, peting pehî sing ze anui gat ku daseu. Chidaze anui pedau yibe ngaube luage, ziemmename leine dage tâ yibe tew kei lei, zai keneibe kibaume dage ’ngkeune ze tew kei lei.